Эфиргэ Саха сирин информационнай биэрии күнү түмүктүүр таһаартан көрөҕүт студия Александра Шиноградская үлэлиибин. Үтүө киэһэннэн маҥнай биэри сүн чааһыттан билсиҥ. Саха сиригэр элбэх оҕолоох дьиэ кэргэттэр ылар босхо учаастактарынугар бэриллэр төлөбүрү үрдэтэр былааннаахтар. Горнай улууһун күөрэлээҕэр Зинаида Сидорова күһүстэн тахса чоппусканы инкубаторынан баттатан таһаарда, түргэнник кэтэр көтөрдөр улуус иһигэр атыылаһааччыларын номнуо ылан эрэллэр. Бүгүн Үөһээ Бүлүү улууһа төрүттэммитэ 90 сыллаах өрөгөйдөөх үбүлүөйэ бэлиэтэнэр. Тыл билимин кандидата республика култууратын төлөөх үлэһитэ Михаил Алексеев Дапсы саҥа кинигэтэ бүгүн сүрэхтэннэ. Күүстээх дэһээккин аатынан мас тардыһыытыгар республика чемпионата Чурапчы улууһугар өрөбүллэргэ түмүктэннэ. Саха сиригэр элбэх олоох дьиэ кэргэттэр ылар босхо учаастактарын оннугар 2023 сылтан 200 тыһыынча солкуобай биэрэр буолбуттара. Быйыл бу төлөбүрү үрдэтэр былааннаахтар. Сыл аайы сир учаастак кыната үрдүү турар, онон быйыл бу төлөбүрү 100 тыһыынча солкуобайынан үрдэтэр былаан баар диэн Үлэ социальнай сайдыы министиэристибэтэ иһитиннэрэр. Маны тэҥэ бу төлөбүрү туһаныы хайысхалара эбиллэн кэҥээтилэр. 2023 сылтан 3110 сыл бу төлөбүрү ылан туһаммыт. Михаил Ефимович Николаев аатын сүгэр түөрдүн нүөмэрдээх Дьокуускай куорат орто оскуолата республика биир саамай улахан үөрэх кыһата буолуоҕа. Билигин манна бүтэһик түмүктүүр үлэлэр бара тураллар, оскуола сүрүн үлэтэ бүтэн, миэбэли таҥаллар, суойаллар, сотоллор. Үөрэх биир улахан эбийиэгэ ын буква пуорматынан тутуллан конструкцията сэдэх көстүүнү биэрэр. Оскуола 990 үөрэнээччини батарар кыахтаах, аныгылыы кэмҥэ толору эппиэттиир техниканан хааччыллыылаах. Үөрэх кыһыта балаҕан ыйыгар үөрэнээччилэргэ аанын тэлэччи арыйа. Атын оскуолалартан атына диэн эбии инбэлиит оҕолор үөрэниэхтээхтэр манна. Онно ол иһин кинилэргэ учуоттаан таһырдьаттан киириигэ пандус оҥоһуллан турар. Онно учуутал доска тахсарга эмиэ подиумнаах буоллаҕына онно эмиэ колясочнай оҕо тахсарын гына эмиэ онно кыра разборнай да көтөрүллэр пандус оҥоһуллар туруоруллан биэрэр. Инньэ инбэлиит оҕо тахсан билиитин көрдөрөр кыахтанар. Коммуналнай сулууспа үлэһиттэрэ хаары таһыыга күүһүрдүү режимигэр киирдилэр. Ол курдук, билигин тохтоло суох 95 анал техника 55 киһи үлэлиир. Манна бэдэрээт тэрилтэлэрин кыттыһыннаран, бу кыһын устата хаар полигонугар 176 тыһыынча куб хаары тастылар. Ол курдук, Саха сиринээҕи суолуттар тэрилтэ куорат уулуссаларыттан 131 тыһыынча куб хаары ыраастаата, бэдэрээт тэрилтэлэр 45 тыһыынча куб хаары хомуйдулар. Билигин уулуссалартан хаары ыраастааһын үлэтэ тохтоло суох бара турар. Муниципальнай контрагынан биир подрядчик лидер центрального округка. Билиҥҥиттэн пока тротуардары күскэ арастыы дьабыт, но хорух участоктары тыкпаппыт, то дедехына элбэх жалоба киирэр халтаран диэн. Олен, учитывая это, подрядчик онон ручниктарынан өрүллүйдер. То лопаханнан, он без техники. Бу кэмҥэ Горнай улууһун күөрэлээҕэр Зинаида Сидорова 200-тэн тахса чоппуусканы инкубаторынан баттатан таһаарда. Түргэнник ситэр көтөрдөрү улуус иһигэр атылаһааччылар номнуо булан эрэллэр. Сиһили Роман Дмитриев кэпсиир. Күөрэлээх бөһүөлэгин олохтооҕо Зинаида Сидорова дьиэтэ бу кэмҥэ улам чугаһаан эрэр сааһы көрсө чоппууска чыыбырҕа саҥатынан туолбут. Бүгүн күҥҥэ 240 чоппуусканы инкубатордаан таһаарбыт. Ыам ыйыгар бу чоппуускалар борбуйдарын көтөҕөн номнуо сымыыттаан саҕалыахтаахтар. Онон эрдэ сымыыттыыр көтөрдөрү дьон-сэргэ ыраахтан-чугастан Зинаидаҕа үлэспиттэр. Быйыл бу мастер грейд мясояичнай породалары таһааран дьоҥҥо тарҕатаары олоробут. Уонна буоллаҕына өссө инкубаторга Ломан Браун диэн яичный эмиэ кросс угаһатабыт. Вот. Бу буоллаҕына 15 тохсунньуга тахсыбыттара. Ол аата 18 17 хонуктаахтар. Дьоҥҥо барыахтаахтар, сорохторо барбыттара, аҕа уонтан тахсаны дьоҥҥо биэрэн олоробут уже. Зинаида Афанасьевна икки ыанньык ынахтааҕын таһынан, көтөрдөрү иитиинэн дьарыгырбыта хаһыс да сыла буолбут. Биэнсийэҕэ олорор киһи бу курдук эбии дохуот аахсар суолу тобулбут. Оҕолорун, сиэннэрин сибиэһэй сымыытынан, көтөр этинэн хааччыйар. Ааспыт сылга социальнай контрагынан 300-тэн тахса тыһыынча солкуобай ылан, инкубаторын саҥардыбыт, анал килиэккэлэри, түү үргүүрү ыыһыыр камераны ылыммыт. Үлэлээбэт пенсионер диэн ити быйыл туохтаабыттарыгар 370 хас эрэ тыһыынчаҕа ити мал барытын ылбыппыт. Уонна өссө курса турар клеткаларын эмиэ ылбыппыт үс. Ону таһырдьа ол хотоҥҥо курсалар тураллар. Ити эппитим курдук соцконтракт ылбытым хаамай улахан көмөм бу турар. Бу манна Норма рейс диэн инкубаторга 625 туох сымыт киириэхтээх. Ону вот бастакы сырыыбан биир дьааһык диэн ол 360 сымыт укпутум, биири аччатаммытын. Тоем 359 буоллаҕа дии. Уонна буолла билигин бу Ломан Брауннар 270 сымыт киирэн турар. Бу туох аҥара эрэ буоллаҕа дии. Зинаидаҕа күннээҕи түбүгэр сиэнэ кыыс уонна олоҕун аргыһа Гаврил Николаевич иһирдьэннэн-таһырдьаннан үлэни үмүрүтэр көмө дьоно. Бу курдук Зинаида көрөн-истэн бүөбэйдээн таһаарбыт быстыбат сымыыттаах эдэр кууруссалара аны сайын олохтоох сирдэринэн тарҕанан бэйэ аһын дэлэтиэхтэрэ. Роман Дмитриев, Арасена Сивцева, Горнай улууһа, Октябрьскай нэһилиэгэ. Олунньу уон күнүгэр Мэҥэ Хаҥалас улууһа төрүттэммитэ 95, ону тэҥэ сахаттан бастакы академик Владимир Ларионов төрөөбүтэ 87 сыллара туолла. Дириҥ баай историялаах сайдыы аартыгын арыйар, тыа хаһаайыстыбатын дьарыктанар улуус дьоно-сэргэтэ общественноһа бу күнү киэҥ далааһыннаахтык бэлиэтээтэ. 2005 сыллаах оччотооҕу кэмҥэ үлэлээбит норуот дьокутааттара олунньу уон күнүгэр улуус төрүттэммит күнүгэр бастакы муниципальнай оройуон бэрэстэбиитэллээх уорганын бастакы гиэрбэтин, өрөгөй ырыатын уонна былааҕын мунньахтаан бигэргэппиттэрэ. Онтон ыла сыллата тиһигин быспакка улуус төрүттэммит күнүгэр үлэһит дьону чиэстээннэр, бастыҥ көрдөрүүлээх үлэһиттэргэ улуус бочуоттаах олохтоохторун үрдүк ааттарын анал наҕараадалары туттараллар. Улуус үлэтиттэн хамнаһыттан, ситиһиититтэн төрөммүт үөрэбит. Онон бу 5 сылынан аны 100 сыллаах оройуоммут тэриллибитэ юбилейыгар хайдах үлэ барыахтааҕый диэҥҥэ үрдээх элбэх былааннар бааллар. Биһиги бу аҕыйах хонуктааҕыта ааспыт пятница, ааспыт субуотаҕа Мэҥэ Хаҥалас дойду үһүтүмүн түмсүүтэ уонна олохтоох дьаһалта оройуон дьаһалтата буолан бу куоракка түмсүүгэ сырыттыбыт, онно эмиэ сөбүлэстибит, концепция бигэргэттибит. Бүгүн Үөһээ Бүлүү улууһа төрүттэммитэ 90 сыллаах өрөгөйдөөх үбүлүөй бэлиэтэнэр. Бэлиэ күнү үөрүүлээх сүбэ мунньахтан саҕалаатылар. Улуус тэрилтэлэрин салайааччылара, дьокутааттар, нэһилиэктэр баһылыктара Үөһээ Бүлүү сайдыытыгар сүдү кылааты киллэрбит дьону бэлиэтээн, ахтан аастылар. Үөһээ Бүлүү улууһа олунньу уон күнүгэр 1935 сыллаахха төрүттэммитэ. Бүлүү эбэ икки кытылынан тайаан сытар 21 нэһилиэктээх, сирин иэнэ 42 тыһыынча квадратнай килэмиэтир, нэһилиэнньэтин ахсаана 21 тыһыынчаттан тахса. Үөрүүлээх күн 90 сыллаах баай история тула кэпсэтии буолла, элбэх сыллаах үтүө суобастаах үлэни көрдөрбүт дьоҥҥо наҕараадалары туттардылар. Улууспутугар ааспыт сылга 203 оҕо күн сирин көрбүтэ, 105 уол уонна 98 кыыс. Бүгүн Саргылаана уонна Иван Максимовтар уолларынаан, Айгылаана уонна Никита Семеновтар кыыс оҕолорунаан төрүүр дьиэттэн алаһа дьиэлэригэр тахсар күннэрэ үүннэ. Улуус салалтатыттан, киин балыыһаттан уонна гражданнар туруктарын аактатын суруйар управлениеттан эҕэрдэлэри туттулар. 2025 сылга үктэнэн баран биһиги төрүүр дьиэбитигэр биэс оҕо күн сирин көрдө. Бу бүгүн оруобуна олунньу онус күнүгэр Үөһээ Бүлүүттэн 90 сыллаах юбилейыгар икки кырачаан дьиэлэригэр выпискаланнылар. Уоллаах кыыс доруобуйалара этэҥҥэ, этэҥҥэ төрөөтүлэр. Иккиэн үһүс оҕолоро буоланнар элбэх оҕолоох дьиэ кэргэн аатын үрдүк аатын сүктүлэр. Маны тэҥэ история уонна этнография түмэлигэр улуус историятын кэрэһиттэрэ диэн 90 сылыгар анаан 90 экспонаты бэлэмнээн көрдөрүүгэ туруордулар. Онтон оҕо искусствотын оскуолатыгар үбүлүөйдээх тэрилтэлэр быыстапкалаатылар. Улуус историятын үөрэтэр сыаллаах ааспыт кэрдиис кэми уонна инники сайдыыны түстүүр улахан тэрээһиннэр буола тураллар. Улуус даҕаны республикада сайдыытыгар элбэх кылааттарын киллэрбит биир дойдулаахтарбыт норуот хаһаайыстыбатын бары хайысхатыгар салаатыгар үлэлии сылдьар дьонунан киэн туттабыт. Элбэх академиктары, элбэх учуонайдары киллэрбит, физико-математическай үөрэхтээһини олук уурбут Үөһээ Бүлүү улууһун өссө төгүл бу юбилейдаах күнүнэн итиитик-истиҥник эҕэрдэлиибин. Бэлиэ күн түмүгэр Үөһээ Бүлүүм үрдүк үөрүүм диэн өрөгөйдөөх чаас эҕэрдэ кэнсиэрин улуус народнай оркестра доҕуһуоллаата. Валерия Золотарева, Саха телевидениетэ, Үөһээ Бүлүү. Судаарыстыбаннай уонна официальнай тыллары хаалларар сайыннарар сылтан эрэгийиэннээҕи судаарыстыбаннай программа иитинэн биэһэн кэриҥэ бырайыак үлэлиир. Бу иһигэр үүнэр көлүөнэҕэ төрөөбүт тылы үөрэтэр, тарҕатар IT-бырайыактар бааллар. Күрэх түмүгүнэн судаарыстыба үбүлээһининэн үлэлиэхтээх түөрт бырайыак талыллыбыта. Ил Дархан бырабыыталыстыбаҕа туһаайыытыгар төрөөбүт тылы туһаныы эйгэтин кэҥэтэри хурдахтаабыта. Манна литератордары, кинематографы, театральнай уопсастыбаны кытары үлэни ыкса ыытары ыйбыта. 1900 сыллаахха суруллубут Өксөкүлээх Өлөксөй Байанай алгыһа айымньытынан саҕаламмыт саха литературата быйыл 125 сыла. Бу саха омукка сүҥкэн суолталаах бэлиэ кэрчик кэми көрсө Тааттаҕа сахалыы саҥастараатын саха омук сайыннын диэн киэҥ кэпсэтии тэрилиннэ. Саха тыла өспөт үөстээх, сүппэт симэлийбэт дьылҕалаах буоларыгар өйдүүн-сүрэхтиин долгуйар, харыстаммакка хамсанар дьон саха омук сайдарыгар олохторун анаабыт улуу Өксөкүлээх уонна Ойуунускай сырдык ааттарыгар сүгүрүйүүлэрэ Ийэ тыл туһунан киэҥ кэпсэтиигэ ааны тэлэйдэ. Ытык сир сэһэнин, Өксөкүлээх олоҕун сэгэтэр, Байанай алгыһа айымньы туһунан өссө биирдэ толкуйдатар Таатта түмэллэрин быыстапката тэрилиннэ. Бу айымньытын суруллубут кэмэ өссө кэлэ илик. Дьэ бу күһүҥҥү ыйдарга бул кэмигэр хэтинньи ыйдарга тиийэн төрөөбүт учайыгар тиийэн онно да хуруйбут дьиэтэ уота дьикти сир анныар хаһан оҥоһуллубут дьиэһигэр олорон бу айымньытын айбыта. Дьоһун дьоммут куттуун-сүрдүүн уйаҕас өйдүүн-санаалыын уу саха төрүт тыл баайдаах буолан саҥарбыт саҥалара дьоҥҥо тиийэр эппиттэрэ-тыыммыттара ыллыктаах, айбыттара-туппуттара суолталаах. Алта сүүстэн тахса кыттааччыны түмпүт бу тэрээһин түөрт хайысханан барда. Саха литературатын төрүт үгэстэрин туһунан кэпсэтии, саха тылын информационнай эйгэҕэ киллэриини ырытыһыы, Алампа айымньыларыгар саха аймах сарсыҥҥытын туһунан санаа атастаһыы уонна сахалыы тыыннаах саха ыалын туһунан сэһэргэһии буолла. Бэм улааттахпына оҕолорбун барыларын хахалыы иитиэм. Барылары бары хака буоллуннар гына. Оҕолор булаҕына хахалыы хаҥараннартан киэн туттуохтан наада. Очоҕуна бэйэлэрин кытта, о мин хахалыы бэйэлэрин кытта кэпсэтэн сахалыы. Уонна ол оннук буоларгар булаҕына биһи дьэ улахан хастаах көлүөнэ хобур. Уонна биһиги эдэр төрөппүттэр биһи дьэ үлэни ыытыахпытын наада. Бу Россия сүүмэрдэммит командир 13 сыл сылдьыбытын тухары элбэх омугу кытта табаарыстаһан алтыһан кэллим. Өскөтүнэн бэйэн төрүт тылгын билэр буоллаххына уонна культураҕын билэр буоллаххына, эйигин кинилэр сыаналыыллар уонна убаастыыллар. Онтон мин санаабынан хас биирдии ыалга төрөппүт оҕотун кытта хахалыы хаҥырыахтаах, оччоҕуна саха тыла сүтүө суоҕа. Тэрээһин түмүгүнэн саха тылын самныбат саргылыырга туһуламмыт резолюцияны ылынан бу соруктар олоххо киирэллэрин туһугар үлэни торумнаатылар. Жанна Бурмистрова, Вера Матвеева, Прасковья Татаринова, Таатта. Сайар санаам эмэр иэйиим тыл билимин кандидата, республика култууратын төлөөх үлэһитэ Михаил Алексеев Дапсы саҥа кинигэтин итинник ааттаан Национальнай библиотекаҕа көрсүһүү буолла. Саллар саан тухары сахалыы саҥа сатараатын диэн ис сүрэҕиттэн кыһаллар Михаил Алексеев Дапсыны бар дьон ытыктаан саха тылын эмчитэ диэн ааттыан ааттыыр. Кини эмсэхтэнэр ийэ тылыгар итии тапталын биир да күн биир да чаас сөҕүрүппэккэ суруйбутун бичийбитин саҥа кинигэтигэр хомуйа тардан киллэрдэ. Новосибирскай куоракка 500 экземплярынан таҕыста. Саха тыла хайдарыгар элбэх үлэни ыыппытын курдук бу эдэр кэскиллэрбитигэр, ыччаттарбытыгар аналлаах кинигэ буолар. Эдэр эмэн диэбэккэ кимиэхэ барытыгар саҥа таһаарыы сирдиир соҕус тэҥэ тоҕо иһирэх ийэ тыл өҥө-талата өлбөөрөрүн, кэрэтик эхтэрин, дорҕоону уостарын, ол алҕаһы сыыһаны көннөрөр суол чуо ыйыллар. Саха тылын үйэлээх үөһэ диэн баар. Мин айан таһаарбытым оннук баарын тугун наукаҕа бүтэн эрэр тыллаах дьоннор итини ити окуону тутуһуохтаахтар. Оччоҕо элбэх тылга тылбаастаныахтаах, тарҕаныахтаах. Саха тылын үйэлээх үгэһин туһунан Михаил Петрович араадьыйаҕа биһирэм тыл биэриитигэр элбэхтэ быһаардаҕа, эттэҕэ, тыыннаҕа. Бастакы биэриитин 1992 сыллаахха алтынньы 18 күнүгэр иһитиннэрэн, холбоон 1204 биэрии лиэнтэҕэ уһуллубута. Сөбүн араҥалаан, өйбүтүгэр хатаатахпытына эрэ биһиги сахалыы сөпкө саҥаран суруйан барыахпыт. Көмүскэ тэҥнээх аудиокассеталар, лиэнтэлэр уонна камераҕа уһуллубут сороҕо Бүлүү олохтооҕо Дмитрий Иванов илиитигэр тиксибитэ. Итинтэн биһирэм тыл биэрииттэн тоҕуонча таһаарыыны сыыппара халыыпка көһөрдө. Онааһан Дапсы дьону-сэргэни кытта умнуллубат көрсүһүүлэрин олоҕун бэлиэ түгэннэрин үйэтитиэн үйэтиттэ. 1966 сыллаахха Михаил уонна Ульяна Алексеевтар ыал буолар магнитнай пленкаҕа уһулуур материал баар. 1971 сыллаахха суруйааччылар союзтары союзтарыгар дакылаата эми хурулла сылдьар эбит. Онтон Майаҕа буолбут көрсүһүүгэ Егор Жирков дапсы туһунан уот харахха эппитин бүгүн арчылан киэн тутта аҕынна. Бу дапсы диэн псевдоним дуу, көннөрү айар аат дуу буолбатах. Бу номох аат. Оннук дьон баар буоллахтарына биһиги тылбыт, сурукпут, бичикпит мэлдьи баар буолуох. Ийэ тыл өлбөт мэҥэ уутун тэҥэ омук, норуот дьылҕатыгар суолталаах Олин Дапсы саҥа кинигэтэ библиотекалар долбуурдарыгар кэчигирэччи ууруллуоҕа. Екатерина Мосова, Станислав Потапов, Дьокуускай. Устуоруйа уонна култуура түмэлигэр Иван Спиридонович Жараев тоҕуһун сыллаах үбүлүөйүгэр анаан кини олоҕун уонна айар үлэтин кэрэһэлиир быыстапка турда. Манна Иван Спиридонович тус малларын, үлэлэрин көрүөххэ сөп. Быыстапка олунньу 11 күнүттэн үлэлиэ. Иван Жараев Саха Республикатын аудиовизуальнай национальнай киин арыллыытыгар сүҥкэн кылааттаах. Маны тэҥэ Саха Республикатын норуотун сэдэх матырыйааллара, устуоруйата, култуурата сүппэккэ сыыппара эйгэтигэр хатанан хаалбытыгар кини өҥөтө улахан. Иван Спиридонович Жараев бу киинэ искусство хахаһыргар хайдаргар элбэх кылаатын киллэрбит киһи. Кини бу киинэ үлэһиттэригэр туспа олох серия кинигэлэрде таһааттарбыта «Люди за кадром» диэн. Ону бу республикаҕа киэҥник биллэр киинэ бакааска үлэлээбит дьоннору үйэтиппит киһи буолар. Онуттан элбэх даҕаны кини бу пионер быһыытынан бастакы киллэрбити кылаата элбэх. Этэргэ дылы бу выставка элбэх спростаах буолуо диэн эрэнэбит. Пушкин аатынан нуучча тыйаатырын театральнай студиятыгар инники олохторун артыыс идэтин кытары дьүөрэлиэн баҕалаах оскуола оҕолоругар сүүмэрдээһин саҕаланна. Тыйаатыр айар сэбиэтэ үһүс төгүлүн оскуола оҕолорун кардыгар кастинг ыытар. Устуудьуйа бастыҥ үөрэнээччилэрэ дойду үрдүк үөрэхтэрин кыһатыгар, маны тэҥэ Борис Щукин аатынан орто анал үөрэххэ целевой миэстэлэр кыахтаныахтара. Устуудьуйаҕа киирии сүүмэрдээһинин ааһарга оҕолор хоһоон, үгэ ааҕыахтара, ырыалыахтара. Маннык тургутуулар оҕолору үөрэх кыһатыгар туттарсалларыгар күүтэр. Сунтаарга икки өрөбүл күн устата хапсаҕай күрэһэ буолан ааста. Республикатааҕы күрэххэ спорт маастардара, чаҕылхай спортсменнар, хапсаҕай сэҥээрээччилэр түһүлгэлээтилэр. Спорт хас да көрүҥүн чуолаан хапсаҕай көҥүл тустуу чаҕылхай спортсмена Василий Федотов аатынан күрэх аан бастакытын 20 сыл ынараа өттүгэр физкультура учууталынан үлэлии сылдьыбыт Бордоҥ нэһилиэгэр ыытыллыбыта. Быйылгы күрэскэ барыта 118 бөҕөс 11 улуустан уонна Иркутскайтан Александр Хамаганов күрэс былдьастылар. Манна маастар нуорматын толоруулаах уолаттар, эдэр дьон уонна бэтэрээннэр кытыннылар. Балый Федотов билиигэр хаас да кэлээһиним болар. Ол оннотон мин бастыы да сылдьыбытым, иккис да буола сылдьыбытым, аар дархан да буола сылдьыбытым. Мунтаар улууһуттан биллэрин курдук хакай эрбит хааммыт түмсүүлээх улуус буолар. Ол иһиттэн бары туора турбаккалар маннык күрэхтэһиини үрдүк таһымҥа ыыттылар. Оҕо ааспыттан хунтаардаргытта элбэхтик киирсэн кэлбитим. Курукаттан тустуу дойдутун курдук көрөллөр буолла эмиэ. Вольнай да буоллун, хапсаҕай да буоллун. Элбэх ааттаах-суоллаах эмиир уолаттардаахтар. Василий Федотов утарсааччытын хонноҕун анныттан ылан быраҕыытын күн бүгүҥҥэ диэри үһүйээн курдук омуннура-төлөннүрэ ахтар-саныыр дьон элбэх. Күрэххэ Хаҥалас хапсаҕайыгар 150 киилэ ыйааһыннаах бөҕөһү судургутук ылан бырахпыт Айсен Килибеев эмиэ кытынна, чемпион аатын ылла. Көҥүл тустунан дьарыктаммытым бу Хонтаарга. Николай Романович Данилов аҕатынан онно онтон уже тохтоло дьарыктана сылдьабыт. Тобу илхаамай туох курах тиийбит туох манчаар онньуулара олохтоох онно бэлэмнэнэ сылдьабыт. Путевка ылан бараммыт нормально киирсэр курдук. Биир мөлүйүөн солкуобай призовой пуондалаах күрэх чөмпүйүөннэрэ сүүстүү тыһыынча солкуобайынан наҕараадаланнылар, Маны тэҥэ муҥутуур кыайыылааҕы быһаараннар Аар Дарханнар ааттаннылар. Маннык таһымнаах күрэс түһүлгэтэ спорду сэҥээрээччилэргэ умнуллубат хабыр хапсыһыылары бэлэхтээтэ. Утарсааччыларым бары күүстээхтэр, бары биллэр көстөр тустууктар буолан ыарахан, ыараханнык ааста. Унтаардар бары бэккэ үчүгэй хаһатаан ырыырыйдылар. Махтаныам этэ кинилэргэ. Алквиад Иванов аатынан спорт манеһыгар аны кулун тутарга Николай Тарскай күрэһигэр көрсүөхпүт. Ньургуйаана Харчасова, Радомир Сергеев, Сунтаар. Күүстээх дэһээккин аатынан мас тардыһыытыгар республика чемпионата Чурапчы улууһугар Александр Федотов аатынан спортивнай комплекска икки күн устата ыытылынна. Манна 30 хамаандаттан барыта 484 спортсмен кэлэн күөн көрүстүлэр. Бу туһунан сиһилии Анна Семенова сюжетыгар көрүҥ. Республика спорду таптааччылара өр күүппүт күрэхтэрэ мас тардыһыытыгар күүстээх дэһээккин турнира быйыл Чурапчы улууһугар Александр Федотовынан спорт комплекска икки күн устата өрө күүрүүлээхтик ыытылынна. Манна 30 хамаандаттан барыта 484 спортсмен кыттыыны ылла. Күрэҕи бииртэн биир ааттаах-суоллаах мадьынылар киэргэттилэр. Ол курдук икки Россия үтүөлээх маастара, биэс норуоттар икки ардыларынааҕы таһымнаах уонна 38 Россия, төрдүн аҕыс Саха Республикатын маастардара кэлэн күөн көрүстүлэр. Аатырбыт мадьыны Павел Черноградскай 90 киилэҕэ тэҥнээҕин булбата. Республика чемпионата дэһэкиҥҥэ уонта дахата кисийдим. Оны төттөрө бастаатым, бу бэһэспин бастаатым. Үс сыл буолан баран кэлдим. Уота бары шүйді, уота бары шүйді. Анте кими де улаханнык отмечайдааппын, бары Бары иһин бэлэмнээх эбиттэр. Экзамен ааспатылар диэххэ сөп. Экзамен принимайте курдук кэлбитим даҕаны кыайам истим диэ. Кыайамман турабын. Манна эр дьоҥҥо хас ыйааһын ахсын ууну путевка аны сайын Таатта улууһугар ыытыллаары турар Манчаары оонньууларыгар кыттар быраабы ылар иһин оонньонно. Оттон дьахталларга уонна бэтэрээннэргэ ыйааһыннарыгар алталыы путевка тиксэр. Бастакы путевкалар бүгүн уже туттарабыт. Онтон иккис этап апрель ортото буолуо Петр Дмитриевич Каратаев бириһигэр турнирга онно алгыы хаалбыт туохтар путевкалар оонньонуохтара. Онно бүгүҥҥү чемпионата үрдээх улахан тэрээһиннээх ааста. Судьялар эмиэ үчүгэй баайдык үлэлээтилэр бары. Командалар даҕаны үрдээх тэрээһиннээхтик кэлэннэр бары кыттыыны ыллылар. Уопсай түмүккэ хамаанданан Мэҥэ Хаҥалас улууһа бастакы, Таатта иккис уонна Уус Алдан улууһа үһүс миэстэлэри ыллылар. Бу курдук спортсменнарга бары үлэлээбит дьоҥҥо-сэргэҕэ Чурапчы улууһа сөптөөх табыгастаах условияны тэрийэн, күрэҕи бэрт үрдүк таһымҥа ыытта. Анна Семенова, Петр Толсоухов, Чурапчы. Ааһан эрэр бэдиэни күн сүрүн соннорун ырдатахха итинник биэрэбитин сэмсэ рубрика салгыр. Ол кэннэ Уот Дьулустаан сериалы көтүтүмэҥ. Этэҥҥэ буолуҥ. Көрсүөххэ диэри. Үтүө күн буоллун. Ааспыт нэдиэлэҕэ Европа уҥа күүстэрэ аан бастакытын мустаннар улахан һиэс ыыттылар. Мунньахха Европаны өссө биирдэ улуу оҥоруоҕуҥ диэн күүстээх тыллар этилиннилэр, лозуннара инник буолла. Трамп MAGA диэн лозунгнаах этэ, Made America Great Again диэн, ол аата хахалыы ыллахха Американы өссө биирдэ улуу оҥоруоҕуҥ диэн. Мадридка ыытыллыбыт уҥа партиялар мунньахтарыгар Венгрия премьера Виктор Орбан, Италия вице-премьера Маттео Сальвини диэн киһи бу Франция национальнай холбоһугун хотуна Марин Ле Пен уонна бу Нидерландыттан националистар тойонноро Герт Вилдерс диэн киһи кыттыбыттар. Бу дьон либераллар үйэлэрэ бүттэ, мантан инньэ уҥа күүстэр, консерватордар дьэ күннүүр буоллубут диэннэр үөрбүттэр-көппүттэр. Ааспыкка Илон Маск тоҕо ити Германияҕа баран аһары бу барар күүстэр уҥа күүстэри өйүүрүн ырытан турабын. Трамп эмиэ Евросоюз чиновниктарын киһиннэн аахпат быһылаах, кинилэри хэниир. Трамп ханыырынан Евросоюз Америка табаардарыгар улахан ырыынак буолуохтаах. Күүстээх Евросоюз Америкаҕа наата суох. Дьиҥэр, ити Трампка бытарыйбыт Европа Америка улуу буоларыгар тоҕоостоох диэххэ сөп. Уҥа күүстэр билэрги курдук бэйэлэрин дойдуларын интэриэһин эрэ өрө туталлар. Евросоюзка хайда эрэ били олор ыгалларын түүрэллэрин отой ылымматтар. Былырыын алтынньыга Трамп бу бытахха Европа дойдулара муста-мусталар биһиги массыынабытын атыласпаттар, тыа хаһаайыстыбатын бородууксуйатын ылыахча ылбаттар диэн улаханнык мөҕүттэн суоһурҕанан турардаах. Онтон Евросоюзка ити Америка урукку посола баар эбит Энтони Гарднер диэн киһи бу киһи Трамп Евросоюһу Уорбан нөҥүө ыһыан баҕарар диэн этэн турардаах. Ол иһин ити евробюрократтары ыкка быраҕар, уҥа политиктары өйүүр диэн этэллэр. Инаугурациятыгар итинник дьону ыҥырбыта мээнэҕэ буолбатах. Биир улахан конкуренынан ити билигин немецтэр массыына оҥорооччулара буолаллар. Кинилэр чэпчэкитик оҥоро-оҥороллор бу Америкаҕа атыылыыллар. Билигин Россия энергоресурсата суох балаһыанньалара ыараан турар, Европа экспора сыл аайы аччыы турар. Трамп түһээнин үрдэттэҕинэ, өссө эстиэхтэрин сөп. Онон либерал еврочидомниктар билигин отоойко олордулар. Трамп ВТО-ттан тахсыам диэн куттуур, климат уларыйыытын утарсар Парижка сөбүлэһииттэн хайа хах таҕыста. Аны биир хойуустаахтарын бу Данияттан Гренландияны былдьаары куттуур, онно тииспит аны киһибит. Аны НАТО-ҕа биэрэр хаччыгытын Европалар эһиги элбэтиэхтээххит диэн хилбиэтэнэр. Украина боппуруоһун бэйэҕит быһаарыҥ уонна харчытыгын эмиэ бэйэҕит быһаарыҥ диэн курдук этэр. Уголовнай сууту санкциялаата, ол иһин эн-мин дэһэ олорбут союзниктар уонна Евросоюз, ити Франция, Германия халалтата Трамп хамсаныыларын көрөн аппайан эрэ хааллылар диэн этиэххэ наада. Уйаларыгар уу киирдэ. Мин абаҕалыырбынан Европа даҕаны сыыйа уларыйара буолуо кини политиката. Ол ибикитинэн бу аҕыйах икки нэдиэлэннэн Германияҕа буолуохтаах быыбар көрдөрүөҕэ. Онон дьэ көрөн билэн иһиэхпит Европа улуу буолар дуу, суох дуу. Аныгыскы биэриигэ көрсүөххэ диэри.